Thupha ngah innkuante ci leng man zaw ding hi in ah, family cih pen singular ahih hangin ah, amau innkuan li thu hong gen sawm hi in ah, thupha ngahna a hang tawmtawm kibang lo ahih manin ah, tuate mun khenkhat ah zong ka genkhak om kha in cin, ahi hangin ah hih pen i vek mah in ah simkhawm leng, khatvei ding lai ni maw? I din lam in ah hih Pasian kammal a tunga Joshua 24:15 le Isaiah 8:18, tuate simkhawm ni ei leh. Topa na na sem nop kei uh leh, gutgal a a na na sepsak uh na pu na pate uh Pasian ahi a, note tenna gam a bawl mite Pasian ahi zongin, a na na sepna ding uh peuhpeuh tuni-in teel un. Ahi hangin kei le ka innkuanpihte in ahih leh Topa na ka sem ding uh hi, a ci uh hi. En un, Topa in kei hong piak ka tate le keima pumpi pen Zion mual tungah a teng vanglian Topa panin Israel mite sungah lim le kihilhna ka hi uh hi. A kammal thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik ua le. Tuni-in ah i nuntakna hih lai-ah Isaiah i a gen pen in a beisa kum 20 sung khawng hong to mahmah, hong challenge mahmah in, kei le ka tate, I and my children are signs and wonders of Israel, ci ci ciate. Ko pen lim le ciamtehna ka hi uh hi, ci-in ah Israel sunga a om ding bang lamlahna in a innkuante tua bangin na zang ahih manin ah, tuni-in ah hih lai-ah khatna i gen nop pen, Pasian in ah thupha ngah innkuan i cihte pen gup ngahte hi a ci nuam hi hang maw, khatna. A hang bel Zikhe tangthu i et tak ciangin ah, amah hih pa pen ulian ahih hangin ah na lungkim vet lo. A tawptawpna sum le pai khawng nei leng i lungkim ding i sak leh, Pasian sunga tua lungkimna takah i na om khak kei leh lungkimna nei lo ve. Tua ahih manin ah amah in ah sum nei mah ei, ahi hangin ah a na lungkim thei loin Jesu hong pai ding a na muh tak ciangin ah ama ngeina lo bang takin ci ni in ah, a zum sung khawngah tutna nuam taka tu ding, ahih kei leh mi zahtak khat pen Jesu amah tun tom citciat ahih manin ah maw, a tun tom citciat ahih manin Peter te pawl ahi zong, Johan te pawl, Jesu kim a, a kim, amah a tonpih gigete pen a sang vive ahih manin ah, banga Zikhe in mu thei lo hi ding in ah, tua mu thei lo manin amah va tai vingveng in ah, hiah theithek tungah kah hi ci. Tua theithek tung panin amah in ah Topa pen hih nuai-ah hong pai ngelngel ding ahih tak ciang ci-in na ngak hithiat a, tua ah Jesu a pai tak ciangin khatna ah Jesu khawl hi ci ve, Lai Siangtho na sim uh leh. A nuai a tun tak ciangin khawl a dakto in maw, hih lai a zongzong pa pen Topa in ah a lungtang sungah hong zong om hi, amah maitai hi, maitai hi, sing tungah kahto hi, a liang tungah maw, ahih kei leh singbak tungah tu hi cih mu ahih manin ah khawl a dakto in ah, khatna hih lai kong gelh pen Jesu in kei hong mu hi a ci nuam ka hi a maw. Jesu in kei hong mu hi. I nuntakna Pasian in hong mu gige in ah, a zong peuhpeuh Pasian in mu hi. Maw, Mikangte la khat in ah, He hears our faintest cry. I kikona, i thungetna, a faintest cih cianga a ngat penpen, banga a ging lo penpen nangawn za hi ci. Tua ahih manin hih lai-ah Zikhe pen amah Pasian Topa in kei hong mu hi, khatna kei hong mu cian hi maw. A nihna, He knows my name. Zikhe ci e. Hey, mister, na min banga ci lo e. Zikhe aw, hong kum in ci pah ahih manin ah, amah in kei min hong thei hi. Tuni in zong Pasian in i min hong thei ciat e. Maw, a zong peuhpeuh in zong kei lecin zong Pasian in hong thei ahi ve. Ei hong thei. nang le kei hong thei mahmah ahih manin ah, Zikhe a dingin a lamdang mahmah pen kei hong mu hi, a nihna kei hong thei hi. A taktak a, a tawpna i neihsun pen i min bek hi in ah, i min pen eima personal, banga identity eima bek mah in i neih ahih manin ah, Zikhe in ah Topa in a sap tak ciangin Zikhe dang sam hi loin amah bek hong sam hi cih tel ahih manin ka min thei. Mikang la khat ah He Knows My Name cih la pen nasia mahmah ei, YouTube ah nam tuamtuam om in ah, a sanu numei khat sak pen ah, nasia sa mahmah, kei bangin ah la tuamtuam na ngai hi ngei. In, bang hang hiam cih leh a tua lai-a la pen in zong tagah in ka om a, ahi zongin ah mite in kei hong thei lo maw, zato in ah ka om a, zato in ah, ka lupna nambat bekin hong kiciamteh hi maw. Bed number hi bek. Pawlkhat bang kidney, kal natna nei ahih leh zato a ten, a min thei khol lo ahih man kidney patient khong ci e maw. Kal na nu, kal na pa cih khawngin. Ahi hang tua la pen in ah ka haksatna, ka buaina, Topa in ah kei ka min in hong thei. Tua pen, Zikhe a zong hi. A nihna, a thumna, He knows my need. Ka kisapna thei. A zonzon pen, midangte in ah hun a piak, Topa in ah a kinawhna vang lakah a kinawh mahmah hangin a zongte kiangah hun pia ahih manin ah ka kisapna hong thei hi. Bang kisap hiam cih leh Topa Jesu in self invited or self invitation, amah le amah kicial tawmin Zikhe kiangah na inn ah kong tam ding hi ci. Kong tam thei diam hi lo in ah, kei hong tam sawm ka hi ci e maw. Lamdang sa mahmah dei. Moody, D. L. Moody thugen minthangpa in ah bang gen hiam cih leh, Zikhe pen bang hun ah piangthak hi ding hiam cih leh, a tangthu a gelhna, Bible character cih laibu a gelhna, Zikhe pen bang hun ah piangthak hi ding hiam? A pianthakna mun kigelh lo ahi ve Lai Siangtho ah. Ama upmawh a bel, Topa Jesu in na inn ah kong tam ding hi a cih ciangin ah, i Lai Siangtho in Zikhe pen nawhkum mahmah ci e. Nawhkum mahmah a kumsuk lai-in ah piangthak hi inteh ci e. Maw. Hih ci-in ah gentehna in gen leng, Pasian in ah hong sap tak ciangin kum kul e. Bang hang hiam cih leh ei pen na kisa thei lua e. Sangpi khawngah na om veu bangin ah thupi na kisa in, a si thei lo ding khawngah kituat in, phamawh kei cihna tam ta in, mi nuntakna a nat hangin phamawh sa lo bangah, ei a dingin siatna ahi cih zong tel napi, phamawh sa lo bangah ki-om e. Maw, ahi hangin Topa aw i zak tak ciangin kum kul e. Tui zong maw, a niam lamah luang ei ve. Tui khawng kahto valval kimu lo ei ve. Electric hangah kahto ahih leh bel thu tuam. Tua lo peuhmah lui khawng hua lai-ah luangto in, hua pekah cih om peuhmah lo hi. A niam lamah luang ahih mah bang, Kha Siangtho zong a niam lamah luang ei ve. A kikumsuk kul, hih lai-a a kumsukna pen khalam ettehna tawh kong gen hi-in ah, Zikhe pen kumsukin, a kumsuk lai-in ah piangthak hi inteh ci. Mizoram pastor khat i thugen ah, a kumsuk bang ciang nawhkum lua in ah, a singhawngte in a awm khawng zong zuksak, zuksak hi ci bang gen e. A tua zezen tan zong ahi khol diam? I behlapna na tam e maw? A singhawng khawng in ah, a awm khawng zuksak liang a, liamsak liang a, tua bang a kum hi khol lo mai thei. Bangbang hileh Zikhe kum in ah a kisa penpen Topa aman hun pia ngiat. Tuni-in ah i Pasian pen sam leng manlah lo ei ve. Maw, amah manlah lo hi. Ei sap loh manin hong pelh zel a bat hangin ah, i sap tak ciangin aman hun hong pia. Fanny Crosby la ah, hong paisan ken migi Topa, kong thum hong ngai in, midangte kiang na ban bangmah kei hong kheng kei in maw. Kheng lo takpi ahi ve a samte kiang. Kheng lo bek hi lo in ah, hong tam ding hi ci e maw. A zongzong pa kiangah tam ding. Amah le amah na kicial tawmin, hun kipia in, amah in ah tua zikhe pen hun na pia a. Bek loin Topa in kei hong it hi. Kei nangawn hong it hi, a ci nuam kei ve hi lai-ah. Bang hanga nangawn cih even pen koih ka hiam cih leh, chief sinner, mawhneite lakah zong mawhnei pen dingah kituat ahi ve amah. A siah khon pen, a siah don pen uh bang hanga kizadah hiam cih leh, Jew-te in ah amau kua Rom-te in ah amau gam a uk uh a maw, aana tawh uk a, force tak tawh, thagum tawh ukin, gitlohna tawh ukin, tua ciangin ah tua a siah pen la in ah, a gentehna in bawngpi khat ah, a gentehna in ah bawngnawi 100 bang ci ta leh, zikhete pawl in ah bawngnawi 200 na la hi ve uh a, a 100 pen amau na tang in ah, a 100 pen Rom lamah pia e, a siah pia e. Tua bangah sum le pai lo khawngah, lo teh in a letna tawh kisai in ah, tua bangin na na hih uh ahih manin ah zadah mahmah hi ve. A Rom-te i lakzah, a cihzah la hi le uh bel thu khat. Tua tungah na met na na dok lailai uh e. Tua hangah amah tuate i nasepna chief tax collector hi sawnsawn lai ciang maw, chief sinner ahi ve mah pen. Ka laisa hi. Tulai in ah income tax te, America zong i lauh pawl hi in maw. IR te zum panin a phone pai cih le bang dip in pukpuk sa hi pah in ah. A yang hih lai-a zikhe pen Jericho ah na tengin, bang hang hiam cih leh siah piakna lamah, banga, Rom ten hoih nuamsa i tam maw thei lo. Ahi zongin bangbang hi ta leh tua chief tax collector pa pen a mawh penpen dingah kingaihsun pa in ah Jesu tung citciat e. Mite in ah a muh nop loh, bangmah a sim lo uh, sumduhpa, gutapa, Rom tawh kipawl maw, ei mi dingin zong deihvet khang a cih ding pa uh, tuate inn sungah Topa lut a. Ute naute, tua lai-ah na tel ding khat uh ka deih khat om ahi ve. Topa Jesu in bangmah a gen ma in ah, zikhe dingto in bang gen hiam cih leh, mi sum ka lak leh maw, ka din ding hi, a zah li in ci ahi zong. Tua ciangin ah ka neih pen a kim khat ka hawmkhia ding hi ci e maw. A lai, Topa in ah zikhe sum bangzah na nei cih zong gen nai lo. A sungah a phawksak khat om e maw. Amah thukhensat nopna nei e. A pianthak ding, amah pianthak tak ciangin, thugen siamte gen danin gen leng, zikhe a pianthak ciangin ah a sum teng tawh piangthak khawm hi ci e ve. Ei pen i pianthak ciang maw, i sum khawng piangthak nai lo ve. Tua hangah sumpi khawng gengen kul lai ei ve. Maw, i sum pen na piangthak khol lo hi na. Tua ahih manin hih lai zikhe pen a thupina, amah a pianthak tak ciangin, aman ah a zah li in mi sum man lo a ka lakkhak a om leh, a taktak a la e, a man lo a. A zah li in loh ning a cih ciang bel, ka laisai. Zikhe i a lawmnu bangin tua a zak ciang sibup liangin um ing. Bang hang hiam cih leh, a tua mi a man lo a lak khempeuh a zah li in loh mawk leh bang nei nawn ding uh a maw. A kisikna hi a kammal. Lai Siangtho thuciam lui-ah mi a man lo a na lak a om leh a zah li in lo in cih kammal khat na na om ahi ve. Tua a kammal Zikhe in thei gige ahih manin Topa kiangah, Topa aw, tua a zah li a loh taktak maw, loh loh cih pen thu tuam in ah, thuciam lui-a hong kaltang bangin ka gamtat sawm hi, a ci hi ve man. Pasian in ah hong lamlah bangin ka gamtat sawm hi. Tua ciangin ka neih a kim khat pen mi cimawhte huhna-in ka zang ding hi. Tua zawh ciang ahi ve Jesu in hih inn sungah hotkhiatna hong tung zo hi a cih pen maw. Ei pen bangmah kilamdang nai lo a hotkhiatna kei sungah om hi a ci i hiam maw ei pawl? Zikhe pen tua teng a pulak zawh ciang Jesu in hotkhiatna hih inn sungah hong tung zo hi ci. Tuni-in ah ngaihsut huai mahmah khat. Zikhe a pianthak ciangin ah kilamdang Lai Siangtho sungah tua Sawltakte tangthu 16na ah zong tua thongcingpa pen amah a pianthak ciangin, a tomcikin gen leng, amah a pianthak ciangin a innkuan bupun piangthak a kituate. Tua zan mahin amaute tuiphumin tua sawltak Paul le Silas-te liamnate amaute in ah zutsak a ci e maw? Tuni-in ah ute naute bang hanga tua hong gen ka hiam cih leh, nidang lai-a, Jesu hun lai-a, a pa a pianthak nak le a nu a taten zui khin hi a kici hi ve. Zui khin hi. A pa makaihna bangbangin, thukhensatna bangbangin pai ahih manin ah tua lai-a innkuante. Tua ahih manin tua a pa in ah thukhensatna tun zong hiah Zikhe in a neih manin a innkuan bupa a piangthak bangin kingaihsun hi. Tuni-in tua khatna, innkuan a piangthak cih mawk pen a nop ding dan. Innkuan a pianthak cih pen tawldam huai mahmah. Bang hang hiam cih leh tua tan a tun ma dongin i kivei ding bangbanga kivei. Ka cih ciang khalam a kiveina, awlmawhna i neih ding kisam e maw? Nu thungetna, pa thungetna tuate kisam hi. Tua ahih manin khatna, innkuanin i piangthak kim hiam? I piangthak kim kei leh i sep ding om, i thunget ding om, i kahpih ding om cihna hi ve. Tua bangin hanciam ding hi hang maw? Thupha ngah innkuan i cih pen amau innkuan bupin piangthak hi a ci nuam hi hang. Zikhe a pianthak manin a tangthu a om nawn lo, a laibu a kigelh nawn lo, a hiang tangthu khat hong gen leng. Tua D. Hahn-te, Back to the Bible te in ah a gelhna uh ka tangval lai pek a ka sim hi ta. Bang gelh hiam cih leh, Zikhe pen zingsang tho baih ci. Tua a pianthak zawh. A pianthak zawh zing tho baih ci. Piangthak a zing tho hak cih zong a man lo cihna hi tuan lo ahi maw? Na pianthak nak le man lo cihna zong hi lo hi. Amah bel zing tho baih in ah phelkhai tawh, phelkhai khat tawh paikhia hi ci. A zi in ah a vangcia hi pa. A nidang a zong a tho ngei lo. A thawh ciang a phelkhai khat tawh paikhia gige hiam ci a, a nungzuih leh ci. Zikhe pen a phelkhai tawh pai in ah tuikhuk ah pai in tui va dim in ah, tua phelkhai a, a phelkhai a tui a dim a tawi in, tua theithek kung, Jesu a muhna tua theithek kung pen a tui va buak ci ve. Zingsim a va buak. Bang hang a va buak hiam cih leh, nang om kei lecin ken Topa mu lo ding a, na na om manin Topa mu ka hi hi ci-in a lungdam kohna tua theithek kung tui va buak gige hi cih tangthu om ahi ve. Pasian a muten singlamteh tua hanga tel ahi ve maw? Singlamteh om kei leh kei a dingin ka Pasian muhna hong om lo hi. Ahi hangin singlamteh a om manin tua i la in zong singlamteh in lam hong hilh ci e maw? Leitung nuntakna singlamteh in ah lam hong hilh. Ka nuntakna tua Zikhe in ah theithek kung tui a va buah bangin ka lungdam lua. Nang hih lai-in ah na po citciat a, uang gen leng a hiang zong hi ciah nong zam suk manin ah maw? Ken Topa tua lai panin mucian ka hi hi a ci hi. Tuni-in ah khatna Topa a mu, Topa sungah a lungdam innkuan hi. A nihna, thupha ngah innkuan i cihte pen Kha Siangtho in a makaih innkuan hi ci nuam hi hang. Philip-te innsung pen, Philip i cih pen amah Jew-te min hi loin Greek min hi, Philip kici pen. Amah Jew mi ahih hangin ah Palestine gam pualamah maw, a pualamah teng hi dingah ki-um hi. Tua pen, tua Philip, tua bang amah Pasian hong muh tak ciangin, ahih kei leh Pasian a dinga Pentecost pawi Topa hong muh cian tak ciangin ci ni in ah, hih lai-ah Sawltakte Tangthu a lian 6-na, upa ding guk kiteelna, sagih kiteelna amah khatin pa hi. Tuate a cinna zong upna, maw, upna nei mi, kha tawh kidim mi cih khawng e. Amau sep ding bang a le cih leh an hawm ding ahi ve. An hawm ding khawng ei pawl in ah i seh ciang a kikhawm ngei melmel lo. Maw, khatvei beek hong kikhop nadingin cihte pawl khawng a an hawm ding. Christmas khawng a sahuan ding i seh ciang maw, no, Kawlgam lama ten bang na hi, ko India lama ten bel galkap bu, galkap lui tam kiseh nuam deuh e. Bang hang hiam cih leh amau an meh huan khawng zong siam mawk in ah, a tuate zong kikhawm mengmeng lo zong hi zaw deuh e. Tua hanga zong kiseh hi mai thei. Seh kei leng lang kikhawm lo ding, i seh ciang lah a kikhawm nuam teng kikhop theih nadingin a kikhawm melmel lote an huansak cih dan khat a pai tawh kibang e. Tua hi ka cih lo hang, tua tawh kibang e. A yang Lai Siangtho sunga upa masa dinga kiteelte pen, an hawm dinga kiteel masate pen, an a manmana hawm ding, Jew-te in a tamtang deuh, ko Jew pau a thei nawn lo, Jew mite maw, tuate in a ka nupi naupangte un a an hawmna ka nek ding zah uh ngah zo lo ka hi uh cih, tua hanga pulakna panin hih lai-ah teel, hong kiteelkhia hi ve. Tuni-in ah i Pasian kha tawh kidim cih khawng an hawmna zong na kisam hi tuak e. Maw, upna ah a dim cih khawng zong na kisam hi mawk e. Bang hanga tua gen hiam cih leh, i nuntakna Pasian kha mah in hong uk kei leh, minam kideidanna, pau kideidanna cih khawng maw, kideihsak tuamna, ei mite zong i khuapihte khawng kideihsak tuam e. Tua banga kideihsak tuamna, a tuamna a om tua munah, hih lai-ah Philip pen tua banga zattak hi. Bek loin Pasian nasepna lamdang tak kha in ah amah pen tuah kawikawi e. Maw, Samaria a pai masa pen suak e. Samaria tua Philip pen Topa in ah paisak a, tua bangin Gaza ah zong pai a, tua eunuch ci ni in ah, tua sumkempa pasal ahihna a bangci ding e, a kilakkhiatsakpa, tua i Africa pana paisan pawi, tua zanga hong pai, amah pen sumhau ahih cianga, sumhau ahi cih a kitheihna pen, amah in ah a sakol leng tungah, tulai bang hileh a limousine tungah maw, a air condition car tungah, bang sim hiam cih leh tua Isaiah 53na sim ahi ve. Bang hanga tua mihau hi kici thei hiam cih leh, tua scroll kici, tua Lai Siangtho bu a kizial pen tam man mahmah ahih manin, aman ama mimal a dinga tua, aman Jerusalem a pai a lei hi ding hi. Maw, lei hi ding hi, a sim behlap dingin tua tawh ci ahi ve. Tua ahih man hih mipa hilh dingin Kha Siangtho in ah tua pa tutna gei lian a tusak hi. Ka laisai. Ei bang hi leng maw, i thupi kisak ding dan. Kha Siangtho in maw, ong dom in ah, wa Africa a sumhau mahmah maw, sum le pai, Lai Siangtho bu manpha mahmah a leipa, tua pa ken va hilh ka hi ve. Zong hong piangthak ahi ve. Ci zom ah, tuiphumna zong ken va pia pah maw. Africa gam ah pawlpi a kipatna zong kei hang hi khawng ci le kilawm e. Amau dai dide tuate khawng bangmah gen nawn lo ve. Pasian nasep bek hi. Topa in tua banga Superman banga a lensak hi le kilawm e maw. Tua pa ahi ve. Kha Siangtho in a pumzat ahi ve maw. Tuni taklam in ah Pasian Kha in ah a makaih, Pawlkhat bel tua banga tuah zazena a zat om khanteh. A hiang tuhun ciang Topa thu ngen leng hong telsak om hi. Bang hanga hong telsak ci ka hiam cihleh Kha Siangtho ei sunga a om inah thuman lampi ah zong hong lak dingin amah mah inah hong telsakna om hi. Tua ahih maninah tua Kha Siangtho inah ama a zat hi inah hih pa pen evangelist kici hi ci. Bang hanga evangelist kici hiam cihleh gupna thu pulak dingin a thei, a thei nai lote kiangah a va hilh dingin Philip Topa in zanga bek loin a thupit mahmahna pen tanu li nei a, tua a tanu lite pen inah kamsangza ahih kei leh a hong tung ding thu pulakna tua tanin nei thei hi ci. Tanu li, nungak siangtho li nei a, amaute pen Pasian in a zat mi ahi hi kici e maw. Tuninah hih bang innsung, hih bang innkuan, a tanu lite, nihte hoih in nihte hoih lo cih zong hi lo maw. A li mah unah Pasian adingin zattak suak e. Ute naute, tuninah tua pen koi pan hong pai hiam cihleh a pa in Kha Siangtho makaihna tawh a innsungah makaih manin nuten zong pa hiah Philip gen hi hangin nute adingin zong Kha Siangtho in hong makaih maninah i tate inah tua ka nu a a om ahi hanginah keimah in nei nuam ing, ken zong tang nuam ing a cih theih dinginah tuninah tua hih lai Philip te innsung Kha in a makaih innkuan ahih manunah thupha sang innkuan hi maw, thupha ngah innkuan hi a ci nuam hi hang. A thumna ci ninah tua cinah hong zo zatzat ding ing. Thupha ngah innkuan i cihte pen lim le ciamtehna ka hi uh hi a ci theite hi a ci nuam hi ve. Dena Isaiah a penah ko pen Israel-te adingin lim le ciamtehna ka hi uh hi a ci thei innkuan ahih manunah amau innkuan Topa inah zang vetin, zang ngiatin maw, na lamdang a pian ding ciangin kihilna in na na zang a, Topa inah Israel a ompihna a kimuhna khat pen Isaiah te innkuan tawnin a Topa inah na na ngahsak hi. Tua ahih man hih lai-ah Isaiah te innsung paninah amau Topa i ompihna a lim le ciamtehna na hisak hi. Ute naute, tuninah tua tan i lunggulh dingin ka deihna tam mahmah hi. Bang hang hiam cihleh tua bangah kihi zo lo gige lakah hi thei hi hang cih zong a gen nuam e. Khat veivei i tate zong hoih kim kenteh cih lungsim dawimangpa khemna hi. Ahi zonginah Topa min tawh thu ngen ngam taktak leng, siksan la ngam taktak leng, ei sung pana a piang maw. Hih ka gen ciang tua Catherine Booth kici, William Booth, Salvation Army a phuankhia pa i a zi ka cihna hi. Amah inah a gen hoih mahmah khat, ciamteh tak ka sak khat pen, nute aw, ci ve, nute kikhopna thu gen hi. Nute aw, na tate uh pen a pianthak nadingin no evangelist khat hong pai ciang, pastor khat hong pai ciang i ta piangthak ding hi, hilhsak ni na ci uh hi. Ahi hang aman no sung pana piang, si le sa a no sung pana piang pen no sung mah pan kha zong piang thei ding hi ci ei ve man. Maw, ta nei thei na hi uh leh kha zong na ta uh no hilhna tawh piangthak thei ding hi ci ei ve. Ama gen behlap lai leng, na kham lukhu dinga na tate uh Topa nong piak pen evangelist-te khawng pia kei un ci ei ve man. Cihnopna, na lungdam man maw, nang na lungdam man dinga Topan hong piak na tate, Jesu sung mah nute aw, note mah inah Topa, Honpa Topa in a san nadingin no mahmah mah in makai un a ci ei ve. Tuninah tua bangin Isaiah in tua banga na na sem, tua banga na na makaih hi ding hi. Tua hangin kei le ka innkuanpihte pen, cih ciang kei le ka tate ci ci ciate pen Israel a dinga lim le ciamtehna ka hi uh hi, kihilna zong ka hi uh hi. Tuna Pasian in bang sem hiam cih khong telna ka hi uh hi a ci nuam hi. Bang hanga tua kitel hiam cih leh khatna a gamtat uh panin kimu hi a kici nuam hi. Isaiah te innkuan bang hanga lim le ciamtehna hi thei hiam cih leh gamtatna pha na gamta uh hi. Pasian na zahtak uh hi. Pasian na na zui uh hi maw. Tuni-in ah i innsung ciat mah panin ah i kihilh dandan a pai e. Leitung nuntakna a gentehna in ah Topa sungah i kimakaih dan bang zelin pai e. Hih ka gen ciang tunai-a, hiah Siammungte a room ah laibu khat om ahi ve, tua ka na sim. A tangthu bel nidang pek a ka zak hi. John Paton kici pen amah Lai Siangtho sin dinga a pai ding lai-in ah tai 40 lam ci a khe tawh pai ding hi. Glasgow tan pai ding hi. A pa pen in ah a tapa tua John Paton pen Pasian nasem dinga thu a na ngetsaksak, a na ngetsaksak hi in ah a ap ap khat ahih manin ah Pasian in a pa, John Paton in ah a pa thungetna pen zaza hi ve. A tapa a ap ap lam zaza ahih man ka pa in ah Pasian a buanbuanna pen kei mahmah a kikhel bek hi nawn loin kei mahmah in Pasian kammal sin dingin ka pai ding hi ci-in a pa in ah tai 8 maw, tai 5 maw, tonpih hi tuak. Khe tawh maw, tonpih in ah pai. Tua a pai sung un ah kiho zel, a kiho loh sung un a pa pen a muk phunphun hi ci hi ve. A thu ngenngen hi tuak hi ve. Tua zawh ciangin a tapa kiangah pai ta in leh hih tan hong kha ning ei ci. Tua laibu ka simna pen ah tua bangin kikhau hi ci. Ahi hang tua Sword of the Lord hih lai-a John R. Rice te gelhna pen ah a kikhak dan uh pen maw, John Paton pen pai in ah amah zong a pa, amah zong a lungzuang mahmah in, inn a nutsiat a khatveina ahih manin a lungzuang mahmah in ah kumsukin a mual om dan pen, kumsukin a pa in ah a lukhu lakhia ci ei ve, tua a tapa tawh a kikhen ciang maw, lakhia cih ciang a zahtakna le a itna lahna hi in ah. Tua pen John Paton pen pai suksuk in ah a pa khatvei a kikhenna uh ah a om lai hiam ci-a singtung kahto ci ei ve. Singtung kahto in tua sing pan a et leh a pa pen tua a kikhenna uh ah na ding lai ci. Na ding lai-in a lukhu tawh tua pai zelin ci-in lak hi ci. John Paton pen tua pan kah cihtaka kap kawm mah in kum hi ci. Maw, Lai Siangtho sin dingin paisuak hi. Missionary innkuan a mi lawhcing mahmah khat ahi hi ci. A tangthu ah tuni-in ah ute naute, tua in ei mahmah ah tua zah a kipiak ngamna, kiphal ngamna, England pana Africa khawnga missionary kuan masate tangval li, a min uh zong ka theihsa hi in tun hong thei nawn keng in ah, tangval li a kuante bang Africa ah tua hun lai-a malaria zong om, natna dang zong om, a tung masasa si uh ahih man a si uh cianga a vui ding om lo ve. Tua ahih man tua England pana kuan tangval lite bang a hankuan kuang ding uh bawlsa, hankuangah a van teng uh koih in tua tawh kuan vet ahi ve uh a. Suitcase cih om lo. A hankuang pen uh van puakna zangin i sih leh i kivui nading ci-a a kuan ahi ve uh. Nu le pate in tua bangah a khakhiat ngam uh ahi ve uh a. Tuni nute naute, tua banga tua tan pai thei dinga tate a na pattahte innsung en leute maw, a na siat dan, a lamdan dan. Khat veivei zadah kei unla, kei le kei ka ki-challenge na zong hi. Zomite in i tate i deihna ciang khat pen lawhcing dingin biakinn ah sehsawm zong khia dingin, Khamtheih guihtheih zang lo dingin. Ahi hang tua ci lawmlawm a Pasian vai-ah kipia lo ding cih hileh kilawm ahi ve, i deihna ciang. Deihdan khat nei hi ve. Kilimpiak lua leh lah buaihuai kha thei. Maw, lawhcing dingin, maw, laipilna bang nei dingin, nak pil mahmah le bang pammaih sa leng kilawm hi. A pil tata hi ve, ei kiangah hong kuante. Tan 10 zo lo cih bang om peuhmah lo ahi ve. Maw, DD khawng a ngahsate hi ve hong kuante, ei a kuptopate pawl khawng. I lai hua bang lawmlawm a hong lehsak thei cihte pen a pil ngiat ahi ve. Tu dong a i Lai Siangtho khawng zong i sim ciang sim haksa mahmah lai-in, mi in mikangten ei lai hong bawlsak hi zen e. Bang hang hong bawl thei hiam cih leh, amau lai amau doctorate a na ngahsa ahih man ahi ve. Amau hoih mah hong kisawl ahi ve ua. Tua ahih man tunin i kito nang khat pen, na pil leh a pil ta i neih leh zong Pasian a ding mah in zong khenkhia ngam leng, a sepna bangbang uh, tun hih lai kong gen ding khat. Tu hun ciang maw, gen dan thak om in ah, maikum ka dam uh leh Manipur ah mission khawmpi khat thugen ding hi in ah, amau kiangah bang gen ka hiam cih leh, tu hun ciangin na nasepna sabuai pen, maw, na nasepna sabuai pen pulpit suaksak in cih kigen hi ci kei ve. Na telsiam uh leh, na nasepna company a na sabuai zat pen na pulpit hi. Pasian na nasepna mun hi. Pasian a dinga na omna mun hi. Tua company ah ka sem hi lo in ah, tua company ah Pasian in kei nasem in hong koih hi cih ngaihsutna nei ding e. A gentehna in ah Walmart a semte bang, Walmart a sem ing, lawphuai lo e. Ahi hang kei Walmart ah Pasian in nasepna hong pia in, tua pen ah kei ka sabuai hi maw, Pasian na ka sepna hi ci ngam leng bel tuam pah hi ve tua. Bowling Green ah ka tute khat uh Sizang awkaih zang, Pu, kei maw, zing nai 6 a nasem ding pen, kei nai 5 a ka zum uh a nasepna mun tung ta ci. Oh, nang bangci zen na hia ka cih leh, ken Pasian tungah lungdam ko in ka kuan kawm a, Topa, nasep nong piak manin ka lungdam. Company hih bang ka sep nang nong piak manin ka lungdam. Maw, hih mun pen Topa a nasem sum thalawh bekin ka kingaihsun kei in, Pasian in kei hong sawlna danin ka ngaihsun hi ci. I sep tua danin en leng bel, tua hanga Sia Kham No in ah, amau biakinn ah upapa khat la kisak peuhmah ciang a lam khat nei e man. Tua pen Sia Kham No hih upapa pen, hih bang upa a om lungdamhuai ta kei maw, ka cih leh, eh, Pau Pu, amah maw biakinn sunga praise and worship cianga lam bek hi lo. Zingsanga nipi khuavak ni a nasepna kuan ding ciang, Hallelujah cih a mawtaw gei-ah thum vei gen masa hi ci e. I biakinn sung Hallelujah thum vei ci ni ei cih hi lo. Amah zong a nasepna kuan ding ciang Hallelujah thum vei genin a kuan veuveu hi ci. Tua lungtang ahi ve i gen pen. Maw, ka nasepna pen sum thalawhna bekin na muh uh leh bel, a nai cing hak ve cihcih a om ahi sum thalawhna hi leh. Ahi hang Pasian in hih lai-ah sep nading hong pia in ka sep ding mah hi cih lungtang na nei uh leh maw, tuam mahmah hi ve. A sem veve, Pasian ta ka hi a ci veve ten i sepna munah Pasian ta sep bang a sep ding hi maw. Tua ahih manin hih lai-ah Isaiah pen ko lim le ciamtehna, a upna uh zong lim le ciamtehna, a thumanna uh zong lim le ciamtehna. Tua bek hi loin a piakkhiatna mahmah uh zong lim le ciamtehna hi ding hi a ci kei ve. Amau nuntakna, amau neihsa a hopkhiatna maw, amau upna a kalsuanna lim le ciamtehna hi ding hi. Tuni-in ah ei innsung ciat mah ah zong tua bangin hanciamna tua bangin ah i neihsak ding hi. Portland ah sang kong kah lai-in ah, tun siavuan hi ta in ah, Japanese te khat tawh kitengin, nungak no khat, Dimnu tawh amau inn ah zong nih vei thum vei va giak kai ve ua, a nu a pa ka lawmte uh ahih ciang, Amy kici khat. Amah in ah, Pau, Doctor Pau, no kiangah naupangte a dingin ka hih nop om in ah, ci-in ah, a nute in ah pocket money a piak, dollar 1 maw, dollar 2 maw, kal sim a, i kel ni sim a a piak pen, aman zang khin loin na khol tiuhteuh in ah, tua ciang ka ciah kuan lam uh ciang a, aman ah ice cream khawng bangbang a a bawl, sugar bang a, chocolate khawng, tua dan deuh a inn mai uh a zuak e. A inn mai uh a zuakin, mi a paisuk paitote kiangah, "This is for the children in India," ci kiuke ve amah. Dollar 300 lam mu ei ve tua tawh. Dollar 300 lam a muh pen, ko zong tua tawh pai-in India ka tun uh ciang a, tua lai-in United Christian Fellowship kici-in Shillong ah Sunday School Department te kiangah, America ah nungak no khat in ah, tua bangin ama hanciamna tawh a sum hong khak ci-in pia in, amau Pasian nasepna khat a zang e, tua Sunday School ten. Kong gen nop pen, a ta, tua bangah a ta uh a pattah manin, maw, pattah manin, a tanu hun ah tua mission veina nei pah ei ve, midang huhnopna nei pah. Midang huhnopna nei pah. Bang hangin, i nek khawng, i silh i ten khawng, tuni-in ah Pasian huhna tawh kicing zihziah nei hi hang. Silh zawh loh ding Topa'n hong pia hi. Lei behlap kul nawn lo ahi ve taktak a. Ka tute uh khat inn ah Dimnu tawh hong giaksak uh in ah, Atlanta. Amau over bang a jacket dan deuh 20 val nei ve a pasal in. Khua khat silh theih ding zah mi khat in nei ve. Uang gen leng khamtung gam ah khua khat a jacket 20 val khawng a om hiam ci leng om lo mai thei. Tua banga i om pikpek laitakin ah midang khualna i neih kei leh ei a ding bekbek sa hi. Maw, ei a ding bekbek sa in, en nene ding, ngahngah ding cih bek tawh nuntakna pen i sih ciang a khiatna om nawn lo ding e. Ka nuntakna pen midang khat bek i noptuamna hangin maw, gilkial khat in an a nek nadingin sangkah zo lo, i veka sangkah zo lo dekdek vive hi hang. Tua pen ei tangthu hi. Kei zong sang na kah zo lo dekdek. Tan 4 pan, tan 4 pan a tan 8 dong Pasian huhna tawh first boy ka hih gige mana a kah zo bek ka hi ve. Ka sangsap uh zong pek nga bek kha khat a, tua zong ka nu ka paten hong piaksak zo lo ve. Ahi hang kei first boy ka hih man kah lo ding i cih ciang siate in ah, nang first boy na hih manin kah suak vetin, a sangsap piak kul lo hong ci-in, tua hanga kah kah ka hi ve. Haksatna tuni-ah ei bang a thuak om lai veve ahih man phawk ni a ci nuam hang e maw. Hawm ni, vei ni maw, i lungsim bekin ah phawk ni. Tua hih lai-ah tua amaute innkuan pen Pasian adingin ah lim le ciamtehna hi. Tua hangin thupha ngah ahi uh hi. I zawhna ngah, thupha ngah innkuan i cihten Topa na sem hi. Kei le ka innkuanpihten Topa na ka sem ding uh hi cih pen ka muhthak mahmah khat hi in ah, ka muhthakna hang tawm khat hong gen ning in ah, hih lai-ah hih tan hong koih ning in ah, bang hanga hih lai-ah Joshua in Israel mi teng, a makai teng sam in ah, Amor mite ai zongin maw, Jordan gun langkhat lamah amau pen Jordan gun i gamciam gam tung khinta ahih manin Jordan gun i langkhat lamah Pasiante cih kammal zang hi. Pasiante cih pen bang hanga kizang hiam cih leh Israelte pen ei upmawhna, amau Egypt pana hong paikhia miai muaite Pasian na lamdang mu inah Santuipi kanin mana ne-in ka laihsai lungdamin nisima kisiangthosak dinga ki-um e. Zenzen amau milim biakna khawng tawh a pai khinkhian ahi ve uh a. Amau sungah milim biakna in na zuizui in gamciam gam tungta, Pasian inah tua Jericho kulhpi cimsak khinta. Maw, lamdang mahmah cimsak khinta. Gamciam gam zong luahta, a mun zong kihawmta. Joshua in thei lai ahi ve, Joshua in a theihna pen pasian dang biak ding a pua om ahih manin, huate tawh kikalah Jehovah teel zaw ding maw, pasian dangte teel zaw ding maw cih om e. Ute naute, thugenpa khat in a gen hoih ka sak mahmah pen, Pasian inah Israel mite Egypt pana a paikhiatsak dinginah zan khat bek kisam hi. Ahi hangin Egypt pen Israelte lungtang pan a lakkhiat nadingin kum 40 kisam hi ci a. Ei tawh kibang mahmah veve. I pianthak nangin khawmpi khat, nitak khat kikhop bek kisam ziau e. Ahi hang leitung i lunggulhna a lakkhiat nangin i damsung kisam zen e. Hong zui den, Egypt in hong zui den na na hi e maw? Hong zui den, hong zui cih a kitelna pen na manpha i sakte ah kitel pahpah hi ve. Mi maw, hoihtakin na tel nop uh leh aman bang manpha sa hiam cih en leuteh kitel pah hi. Ei zong hih gam pen bang hanga mawtaw khawng tai vangvanga tai hehu hiam cih leh sum delh hi ve, i vek a. Sum delh hi ve. Sum delhna gam hi. Ahi hang Dimnu pa in hong gen khat thupi ka sak mahmah. Amah Pasian huhna tawh Pasian in thupha pia hi. Zanai gen bang ta le naute zong amau innsung pan tua bangin lawhcinna pia hi. Ko nupa pen aman khatvei ama hong et-etna pana gen bel hi inah, mi pawlkhatte in sum delhdelhin a sum taitai hi. No nupa in sum delh loin a sum in hong zuan hi ci. Ci ziau e. Hong iplah mahmah veve ve. A makpa pa zong bang hanga hong iplah hiam cih leh, General Secretary ka sep lai bang mikangte hong giak, an hong nekpih, hong zin, hong mu ding, kizom dena hong paipai, hong paipai, hong paipai in ka sung panah khat bek kiangah inn ka deih hi ci ve vua. Ci hi ve. Hong nak iplah dan bel a ci liang e. Ko ka nupa uh a, pa aw, ka kisapna uh tunglama pa kiang ngen uh. Ama kiang kingen hi. Khutdawh lo ding ci kei ve vua. Mi mai-ah inn ka kisam uh hi ci lo ding. Topa inah ka kisapna uh a lawn a om leh thupha hi. A lawn a om kei leh zong lungkim ding hi. Maw? Tua ahih man tua kong pai sung khempeuh uh sum gen ngei lo hi. Bang hangin maw, a sum deih lo a, a sum hau keihkaih a, bangmah kisam nawn kei ung a ci hi lo kei ve ua. Hi ua tunglama pa tawh keu ko kikal hi maw. I Pasian hong sampa pen aman hong tel lel hi. Aman sum zong dingin hong sam lo hi. Khamangthang zong dingin hong sam hi maw. Innkuan kilemsak dingin hong sam hi. A dang teng ei nuntak nading pen i lup nading, tua hanga zan khat Delhi ah organization kipawlna khat inah ka nupa hong sam inah Japanese te five star hotel sangah a sang zaw khatah ka nupa hong tungsak e. A thupit dan pen i lut leh, a kongkhak i lut i hon leh a TV hong kihong lianin, "Welcome, Mister Zamang Ngul Khan Pau," ci e. Ei, via lo e, ci e. Maw, tua khedap buh ding, a sunga i puan silh ding, i kisilna, a kisilna bang nih, nam nih omin khat pen music tawh, music i tel ding, mek dingin tua lam kawmkawma kisil nang bang na na om ei. A laisai. A music ding khawng om e. A lukhap pen na nan hih cia khawng pha inah sahsi e i cih leh i khapsuk leh nem hi a, ei deihna tanah om e. Tua cianga ka lungsim a bang om hiam cih leh, "Aw Topa, ling lukhu na khuk manin lupna khap, khap ing ei," ci e maw. I Pasian inah a thuak man vive hi ei. Khat veivei ka ngahtak mah hi i kicih khak ding lauhuai lua e maw. Ngahtak lo lua hih lam i kitel ding kisam hi. Tua ahih manin tuninah hih lai-ah bang dinga hua pekah Egypt nusia khin napi, bang dinga Egypt in zui lai hiam? Bang dinga i pianthakna sawt khin napi, bang dinga tutana puk zel, tho zel, puk zel. Pawlkhat bang a puk ciang zong puk den cih khawng om e. Dokhupte khawng pai kei le thawh sawm nawn lo. Siathawnte khawng pai kei le a lum pen pan a thawh sawm nawn vet lo cih khawng. Tuninah bang hang a gen nuam hiam cih leh i Pasian hehpihna in ong sap lai-in maw, eimah ong vil lai-inah tho ding hi hang maw, hanciam ding hi hang, siksan ding la ding hi hang. Topa na sep ding, hih lai-ah lungtang khempeuh tawh sem un ci-inah Pasian na hih a neu 24-na Topa na ka sem ding uh hi cih kammal li vei kigelh e. 24:8-na, kote in Topa na ka sem ding uh hi. Tua cianginah 21-na, kote in Topa na ka sem ding uh hi ci-inah. Tua cianginah 22-na, Topa na sem ding bek hi loin ka sep ding uh teci ahi hi maw. Tei, ko a dingin teci ahi cin. Tua cianginah 24-na, Topa na ka sem ding uh hi. Ute naute, Topa na i cih pen mi cimawh khat na huh ciang, a genthei khat na huh ciang, bang hangin Pasian mina na huh ciang, nang mina na huh hi loin Pasian itna tawh na huh ciang maw, na kep ciang, Topa inah puan nei lo khat, a cimawh khat, ahih kei leh Topa mina i piakkhiat, Topa min a i sep peuhpeuh, Topa inah tuate manphasakin, Topa in tuate zang hi. Ute naute, tuni tak i zawhna innkuan thupha ngah i cihte pen hotkhiatna a ngah innkuante hi a, thupha ngah innkuan i cihte pen Kha Siangtho makaih innkuante hi a maw. Thupha ngah innkuan i cihte pen Topa inah kihilh nadingin, lamlah nadingin lim le ciamtehna a zat innkuante hi a. Tua ciangin thupha ngah innkuan i cihte pen Topa na ka sem ding uh hi, a pa bekin ci hi loin, a zi in ci-in, a tate in zong ci-in, a tate inah tua a vekun Joshua nungzui a makai hi tuan lo hi. Ahi hangin khensatna nei uh hi maw. Khensatna nei uh in Topa in a tua tan a zang maw, thei nawn lo hi hang, a tangthu ah kigelh nawn lo hi. Joshua tate khawng tua siampi hong suakin cih bang om vet lo hi. Ahi hang Joshua in a khensatna, a tate mahmah in zong khensatna nei-in, kote in Topa na, ko innkuan in Topa na ka sem ding uh hi. Ute naute, i zawhna maw, thupha ngah innkuan, hotkhiatna a kitel innkuan, Kha Siangtho makaihna a kitel innkuan, Pa Pasian in a lim le kihilhna a zat innkuan le Topa na a sem nuam innkuan. An huan kawmkawm a zong Topa na sep thei a, a hang bel Jerusalem ah inn lui khat a tawh uh maw, inn lui khat lei bukcip a tawhna uh ah, inn lui a an, a dining hall ci ni, an hua, an nekna mun uh kiangah lai, suangah a kigelh khat pen, hih lai-ah, hih munah biakna thumvei ni khatin kinei cih om ahi ve. Pasian nasemte, tua archaeologist tenah, tua nupinu inah, ahih kei leh tua inn nei tenah thumvei biakna nei cih pen an thumvei kine cihna hi. Amanah tua an huan pen Pasian nasepna na na tuat hi. D.L. Moody kiangah, i zawhna, D.L. Moody kiangah nupi khat a cialpina kha lai so kei, amah zong mission dingah ki-ap ahi ve tua nupinu pen. Mi teng a ciah zawh ciangah D.L. Moody kiangah, Moody aw, missionary dingin ki-ap ka hi hi, ci. Moody in a et ciangah nungak hi lo cih thei photphot, a mel panah. Ta bangzah na nei hiam a cih leh, ta sagih ka nei hi, ci. Moody in, na inn ah ciah inla, na ta sagihte Pasian minin na kem in, tua pen na mission field hi, na mission sepna hi, ci. Maw, na inn ah na ciah inla, ta sagihte pen Pasian minin na kem in, Pasian na sepna hi, ci. A dangah na kuan kul kei. A kuan ding pawl om mah inteh, a hangin a kuan thei lote zong kuamah peng lo hi hang maw. Peng lo hi hang. Tua ka gen ciang gen behlap ding om lailai, khat hong gen lai ning. New York ah mawtaw hawlpa maw, taxi hawlpa, Uber hawl bangzah hiam om hi man. Taxi hawlpa pen inah, amah pen a mel, a khamul khawng nei khat hi inah, a nunga a tuangpa pen hopih ahi ve. A hopih ciangah, nang koi pan hong pai na hiam a cih leh, Ghana pan, Africa gam Ghana pan. Ahih leh aman, hih lai mawtaw hawlpa, ahih leh nang koi lai-ah om na hiam cih leh, kei New York ah om ka hi, ci. Ahih leh na company uh bang hiam ci ve tua Ghana pan tua mawtaw hawlpa kiangah. Ko pen maw, Kingdom Driver ka hi uh hi, ci. Mawk pen mah Kingdom Driver. Kua kingdom hiam a cih leh, Jesus Kingdom ci ve man. Amah mi piangthak hi in, a mawtaw hawl pen a sum ngah nanga hawl bek hi loin, Pasian mina hawl ahih ciang maw, Kingdom Driver ka hi uh, ci. Tua ciangah tua pan lamdang sa e. Amanah hih pa kiangah, na khua uah tui a manmanin na ngah uh hiam cih leh, ngah lo. Tui ngah lo na hih uh leh, tui lakna tawh na tenna mun, na khuata na tenna mun pen tai bangzah kigamla hiam a cih leh, kilometer 2 in kigamla hi, ci. Naupangte kimawl nadingin soccer ball ahi zong, volleyball ahi zong na nei uh hiam cih leh, nei lo. Tua ciang aman a address la inah, mai kumah a kha zong genin, na khua uah hong zin ning inah, tui hih ka mawtaw hawlna panin na tui lak nading uh bawl dingin, soccer ball tampi hong pua ningin maw, volleyball hong pua ningin, tua bek hi loin lampi zong bawlsak ahi ve. Bang hangin maw, ka mawtaw hawlna pen ko kivak nading bek a hawl hi lo ka hi. Jesu a ding a hawl ka hi, ci ve man. Ute naute, tua tana a gen ka hi ve, tua ka genna pen. Tua hanga i mawtaw hawlna pen pulpit mun hi ta. I company sepna pen i pulpit hi ta maw. Tua danin en thei leng, tua dinginah ki-apna nei nuam hi ve tun zong. Topa, ka sepna mun pen, aw, ken bel sum thalawhna ciangah ka na muh hi. Ahi zonginah Topa, nang pulpit suaksak na hih leh ka pulpit nang khutah hong ap ing ei maw. Hong ap kik ing ei. Nangma minin hawl ta ning, nangma minin sem ta ning, nangma minin kuan ning maw. Tua dana ki-apna khat. Ko innkuan pen lim le ciamtehna in hong zang o Topa. Ka innkuan bupun hong piangthaksak o. Ahih kei leh ka innkuan bupun ka sepna khempeuh uh ah Topa na a semin hong kituatsak o. Laisimten Topa nasepna in a tuat hen. Sum le pai zongten Topa nasepna in tuat hen. tua bangin hong tuatsak in ci-in thungetna nei khawm ding hang a, tua ciang ken thungetna tawh hong zo ding hing. Innkuan la kici pen Sia Do Khup i hong phuahsak maw. Lamdang lua, lamdang lua sang liangvai kei a dingin cih pen, tua Topa min tawh i din lamin sa ni in ah, ki-ap nuam i om leh Topa ka sabuai, ka nasepna nang sabuai hisak in ci-a ki-apna khat i neih nop leh hih lai zong hong pai le uh cin thupha kipia tuah ding hi hang ei.